None twarumvise ko bavuga yuko muri Kajaga na Gatumba ikiyaga, amazi y'ikiyaga yaguze cyane, akonona itabike, bitera ubwoba abantu benshi. Twashimye rero kwishikira ku rubuga kugira ngo turabe uko ibintu byifashe, twongere tunahumurize, dutange n'impanuro. Icambere cyo, murazi yuko ikiyaga Tanganyika ni itunga ry'isi yose, kubera kirimo ibinyabuzima bitandukanye tutaronka ahandi, kandi harimo ibinyabuzima dusanga mu gihugu cyacu cy'u Burundi gusa. Ibiro by'uko amazi y'ikiyaga Tanganyika yaduze cyane twabiheruka, murazi yuko kuva muri 2019, 2020, amazi y'ikiyaga yaduze cyane gushika ku metero zishika 776, aho ibi bintu twabiheruka mu mwaka w'1964, aho amazi y'ikiyaga Tanganyika yaduze ku metero 778. Murumva yuko bishaka gususa. Kandi ibi nabyo ubu icyo twabonye ni uko byunyuwe nuko hari abantu baje kuvogera aha kuri littoral, ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika, bakahubaka amazu, ibindi bakabyonona. Ibiro byabaye ejo ni ibintu bisanzwe bikunda kuba, kandi si ibintu byamaho. N'imiyaga iza mu kiyaga ikaza ari imiyaga myinshi cyane, maze igatuma amazi aca ahungabana, aduga, agenda nk'uko mwabibonye, yononye ibintu byinshi cyane, inyubako yonona, kandi n'ibidukikije, kuko twabonye ama toilettes amwe yononekaye. Nabyo si ibintu byiza cyane. Hari ibyo rero twama twahanuye yuko abantu bokurikiza amategeko, kuko bayakurikije, aho bayakurikije twasanze atabyononekaye byinshi cyane. Kugira ngo aha ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika, ku metero 150, ntibahashire inyubako zikomakomeye, ariko abantu ntibabikurikije. Hari ibintu bigiye kuba, tugiye gukora byihuta. Ku wa kane tuzogirisha inama abarongoye intwaro hamwe n'abegwa n'iki kibazo kuba kubaka cyangwa bafise ibyo bakorera ku nkengero y'ikiyaga Tanganyika, kuva aha mu Kajaga gushika i Nyanzarake. Hariho rero ibyo turiko turakora mu bushikiranganji vyerekana neza ingene ahantu hokoreshwa atacononekaye, atagitosekaye. Kazoba n'akanya ko kubereka ico gikorwa twakoze, hanyuma tunabereke n'ingene bamwe bamwe bononye ahantu. Ikindi naco nuko turiko turakorana n'ikigo kiraba gihuza ibi bihugu bya Zambia, Tanzania, Uburundi na Repubulika ya Kongo, aho turiko turashaka gushiraho umugambi uzogenda werekana uko ibirere biriko biragenda, dushobore gukinga cyangwa gukebura abantu hakiri kare, twongere dushiremo n'imigambi izo bijanye no gukingira ikiyaga Tanganyika.